Kita sekarang lagi di epicentrum mall di Lombok. Kita ke kota, kita ke Mataram. Mau makan di mall. Ayo makan di mall. Katanya papi bosen makan pakis. Mau makan hokben. Bosen makan pakis. Hari ini kita mau makan KFC. Kayaknya kaget kita nanti. Banget, kayaknya sakit perut. Ya Allah, KFC. Kita udah nyampe di KFC. Ya, kita sekarang lagi mau makan apa ini? Anak salah saya apa? Ya, jadi aku mesen yang level 5, Yohan level 1 karena takut pupita. Karena aku cemen. Ya. Dan kejunya 2. Terus Rahman level 3 dan kayaknya udah kepedesan. Bohong. Eca numpang doang. Fire challenge cenah mah. Iya. Biar pedes-pedesan. Nanti Padahal cupu. nanti pas nyampe di balik ke Batu Keliang, pupita semua. Rebutan ya? Iya, rebutan. Siapa duluan yang bakal pupita? Kita lagi di Senggigi tapi agak gelap, bisa di ini nggak bisa dibalik. Ini terang ini tuh terang banget tuh, udah berkilau. Sukma. Agak gagal. Aduh. Agak apa-apa. Agak gagal ya. Kita ingin mencari sunset tapi ternyata sunsetnya udah keburu Iya, hilang. ternyata Jadi kita agak di sana ya sunsetnya. Aku mau ikut vlog. Hai, kita lagi makan apa? Sate, tapi belum dateng. Cilok dong, cilok. Kita manusia konsumtif, Pi. Aku tas kecilku nggak tahu di mana jadi nggak bawa. Udah pupita. Belum pupita, gak Kenapa nggak pupita? Edan. Fotografer ini. Allah. Coba ditibas itu kamu. Mau sampein konten? Ngonge. Saya sebagai model ya. Boleh nggak ininya di situ? Arahnya. Nah, begitu ya. Kali ini siapa sih? Masuk aja. Sorry. Jujur memang agak jujur balik lagi sama Neng Oci di sini ya. Teman-teman Gewana. Itu hotel kok. Ada Gewana. Tahu Gewana enggak? Pasti nggak tahu ya, iyalah. Itu Nawang. Bukan tuh Nawang. Bukan Nawang. Tadi malam gua lihat Instagram. Nawang nge-post foto tadi. Rahman tapi tahu. Gimana pantainya, Neng Ulfa? Agak gelap seperti yang bisa dilihat. Mau foto kok nggak ada apa-apa ya kayaknya. Sunsetnya juga ada di sana, jadi ya udahlah ya kita bulayakan aja bareng-bareng. Belum pernah nyoba bulayak berarti? Belum. Apa pakai bumbu apa bulayak? Bumbu pedas pokoknya mah, masnya. Tanya bulayak apa bulayak? Bulayak. Bulayak itu apa? Itu bulayak itu Aku lontong pengen itu namanya nge-tag bulayak. si Andika juga tapi belum follow. Lontongnya yang namanya bulayak, satunya. Lontongnya spesial. Ya kita tunggu aja ya bulayak. Bulayak udah nyampe. Coba lontong. Gak ada yang belum lengkap, gak apa-apa. I miss Udin. Mana Udin? Udin nggak ikut. Udin gak ikut. Ini full tim berada di sini. Yeay. Baru ketemu. Gimana Bapu? Alhamdulillah sama Oshimah ya Allah. Halo guys, kita lagi di mana nih? Kita lagi di Senggigi Beach. Bersama Neng Oci. Pemandangannya gede banget sumpah. Tapi nggak Lagi kotor. Ocha lagi itu si Ocha mau. Do you miss me? Pedes. Kayak setan tuh nggak sih di Miss Me? Ada bulayak. Iya, aku Pedes. iya yang jualan nih. Hai, kembali lagi bersama Yohan. Aku pakai kacamata baru dulu. Ah, gila. Gelap. Mantul beneran. Makan cilok. Ini kenapa topinya pada pink-pink semua? Karena Baru beli. Juga pink. Baru beli ini topinya. Dong. Orang mau foto buat berapa gitu ya? Ini bahkan 6. Agak diri. Kita tempel di rumah ya. Yeay. Kita pulang ke Batu Keliang. Hai, Geolana. Balik lagi sama Neng Oci. Awas.